W imieniu Otca a Syna a Ducha Świętego. Niech Bóg z wami. Pasterja kłatachu a nańdziechu Mariju a Józefa a dzieciątko do żłobika położone. To jest antifona za dżęsniejszą niedzielu, za tutun światk, swiedzień świętej służby. Zgromadzimy się znowu przy niej, przy świętej służbie, opominają zbożność tego komika, za siebie się ją przyłzają, a z dobą proszą o to, żeby Bóg nad nami swoją smilność pokazał. Uznawam Bohu Wszechmocnemu. Myślą, ryczą, jednają, a dobre za nami. Moja wina, moja wielka wina. Tohoto proszę, zbożną staję knieźmi Maryi, wszech aniołów a światów, a was wszystkich, modlcie się Smij so nad nami, wszechmocny a miłościwy Boże, a spuszczy się nam grzechy, dowiedź nas do wiecznego żywienia. Chwała Bogu we wyżynach. Modlmy się. Boże, święty służby się nam dał jasny przykład. Daj prosimy, żebyśmy jej służbne poczynki a jej wzajemną lubość sledowali, a się Twoim niebieskim domie z wiecznego myta radować mogli. Oto prosimy przez naszego knieza zbożnika Jezusa Chrystusa, kiż jest Tobą Duchom Świętym żywa, króluje po wieki na wieki. Amen. Słyszymy czytanie z Księgi Sirach. Kniez cześci nana w jego dzieciach, a potwierdzi prawo macierie na jej synu. Sztuś cześci nana odproszuje za rych, a sztuś cześci macz runia so tomu, kiż pokłady romadzi. Sztuś swojego nana cześci sam weselo z dzieci nazoni, a gdyż so modli, budże usłyszeny. Sztuś si nana waży, budże długo żywy, a na knieza słucha, sztuś z wesela macz. Mój syno,
mi na starości swojego nana jeho starobie, a nie ruč jeho všedny swojego żywienia. Jeli jeho rozum słabnie, mi zrozumienie, a nie zacpiewa jeho, doniż se sam przy mocach. Zcierpliwość z nanom, so ci nigdy nie zabudże, přiliči so ci, tež za twoje rychy. Słyszeli jsme Słowo Boże. Słyszymy czytanie z lista Hebrejam. Z wiry by Abraham posłuszny a namówiony, żeby hujšo do kraja, który śmieje się za odkaz dostać. A poda so na puć, ani nie wiedział, dokąd dojdzie. Przez wiru dostatejś nepłodna Sara moc podjecza, acz kuli by we wyższych latach, dokeż tomu wieryše, kiż by to slubił. Dohodla tyž windžichu z jednoho a tak skoro otemrytého muža, nieličeni potomnicy, kaj hviezdy na nebiu a piesk na morskim brioze. Z wybru Abraham, gdyż był próbowany Izaaka woprowaše, a woprowaše jednorodzeného syna, acz kuli by jemu prede slubene a prajene Izaaku dostaneš potomnictwo. Mysleše si, zo ma Bo moc tyž z mŕtvych zbudzić, a tuž dosta jeho roczo jako před nami. Słyszeli jsme Słowo Boże. Niedy je Bóg k wódcam ryczał przez profetów. Dżęca je k nam poryczał przez Syna.
dnes buď z vami. Słowa Świętego Zczenia po Lukaszu. Gdyż bychu dny jej uczyszczenia po Mojzesowym zakoniu dopełnione, przyniesesz taj Maria i Józef Jezusa do Jeruzalema, zobyś ta jeho kniezej przedstawiłoj, kaj się zakoniu knieza napisane, kojże przy nierodzene hulczatko ma so kniezej posvěcić. A zobyś taj bo popřinesłoj po przykazu kniezowym zakoniu, dwie tujawce, abo dwaj młodej hubikaj. W Jeruzalemie bie mąż z mianem Simeon, tun bie sprawny a Boha bojazny. Wun oczekuwaše spokojenie Izraela, a Duch Święty bie w nim. Dostał bie zjawienie bo Ducha Świętego, zo nie umrze, doniż nie ulada żałowanego knieza. Wun przyjdzie od Ducha ponuty do templa, gdyż rodziciele dziecko Jezus przyniesesz taj, zobyś taj z nim poważniu zakonia jednałoj, zajebu na ruce a sławiesze Boha chwalo, nitko dasz wotyńcz knieże swojemu służowniki, po swoim słowie pokoju. Przetoż mojej oczystej widziałoj Twoją zbożność, którąż si przygotował przed obliczem wszech ludów, światło k rozświetleniu pohanów, a chwalbu swojego ludu Izraela. Jeho namacz dziwasz taj so tomu, što so o nim prawi, zimy on ich pożonuła, a rekne Marii, jeho maczery, le, tutu nie postajeny kpady, a powyszeniu mnohich Izraelu, a k znamieniu, któremuż budzie ja so przeciwić. Tyś Twoją duszu przyjdzie mieć, zoby so zmysłenie mnohich potrzebuje biło. Bieše tyś profetka Hanna, dżoka Fanuela ze splaha Asza, tabie jara stara, ze swoim mużom by ona 7 lat żyła była po swoim knieżnictwie, nitko bieše 84-letna wudowa. Nie kodziesze z templa, a z postrzeniom a modleniom służesze Bohu dzień a noc. Ona przystupy tej samej godzinie, chwalesze Boha a powiedasze o nim wszystkim, kociż w umorzenie Jeruzalema oczekuwachu. Gdyż bieżtaj po zakoniu knieza wszystko dopełniłoj, wrócisztaj so do swojego miasta Nazareta w Galilei, hulczec pak rozczesze, a sylniesze so duchu, napełni so z mudrością, a nada Boża bieše w nim. Ewangelii naszego knieza a zbożnika Jezusa Chrystusa. Przyjdzie on? Nie, jeszcze nie widzieć. Poladajcie no proszę jeszcze raz. Nitko będzie. Jest fara Horen, Neblečanski zastupi do domu, strowi pokoj buču tomu domy, nan odmówi, a šice z nim, a šice ve nim bydlacem. Westwie śpiewamy pryni Kirlusz, swójba świata. Haj, przy domie świadczeniu bie woprawdzie pokoj we domie, światy mier. Wszyscy so zromadnie modlachu, przyjmuwachu żonowanie. Na to świadczatko
potom besada. A když běkne sfara zaso preč, zwosta wójn worucha. Brankačkeč džit, nebelčanski zwójnk, by skadnikom tež zaso podla był. Lubi bratca, lubi sotřebe kniezu, kletujmy duchowni na tele właśnie nasze służby w osadach, dre opytać nie będziemy móc. Korona. Co czyni korona z naszymi służbami? Tyje służbam, tak mianowany lockdown, spiechuja tukyle naprawy, służbne żywienie? Nie wiem tak prawie. Štož pak widzu, a sprawnie to czyni mi weselo, spošči mi samo zmužitu nadziju na dobry przychod, służby, kotreż so pandemijskie sytuacje nie nastroża, a nahubnika nie boja, kotreż swirnie też tutem czasu nieprzyjemnych użadaniów kemši přindu, wuprodzieja wiestu lochkość. Wesołość. Mam za to wuskutkuje so na wasadu. Wasada je też służba. Živí so z mnohých służbów a jednotlivców. Kemše su wasady centralny dybk. Kujde kemše maja tuž też nešto prajmijunu służbnego zetkania na sebi. Dženca na svedjenju svjateje służby ceci džen hud je nekak samo jeden wasadny svedjen. Dženciši džen ma za svoju temu Jezusa, Mariju a Józefa. Svjata służba je popuču. Wopor w templu stej na planie. Szczenik Lukasz rozprawia o przedstawieniu Jezusa w templu. Ryczy so o dżeszczu, kotreż w żłobiku czeszczujemy. To je tak rec symbolisce nadzieja na dobry przychod. Zdobom je rzecz o człowiekomaj, kotreż swoje ziemskie żywienie borzy zdokonietaj. Hanna a Simeon staj mienenaj. Nimo na światu służby, da nam dżęcyszy tekst Ewangelia na tute właśnie też nawiesty przekaz od starego do nowego myślić. Taki przekaz zda so nam junkrutny. Tu chwilu znajemy jun jako nešto cyle świetne. Gdyż wieczor so modlisz, a Bohu swój dzień dowierzysz, to masz taki przekaz przed sobą, od dżęca na jutce. Wozbożnienie, co nam dżęca wozjawnia. Wozbożnienie, które się nam w zbożniku date. Sme przeproszeni, so za nie rozsudzić. Wierzyć, Jezus je wierny Bóg a człowiek. Wierzyć, Jezus je nas z Otcom wujednał przez swoją śmierć a zrowastanienie. Wierzyć, Jezus je nasz umożnik. Gdyż takle przy żłobiku sme zromadzeni, a Boże dziecko widzimy, mamy, to so rozumi, też nasze dzieci przed oczymi. Każdy nowonarodzony je nam, kaž Hania a Simeony, poladnienie do przychoda. Nadzieja na bycze a tracze służby. Też wasady, luda. Dohodla przyjemy każdemu dziecku, że so wszystkie żywienskie przecza spełnia. A równoczasnie wiemy, w naszych mocach to nie je. Zbożone żywienie nie możesz czynić, przyłzać haj, se darić dać, dżakowny za nie być. A potem słyszymy z Ewangelia, że naryczy so miecz. Pošitkone mamy miecz za pokazku na czerpienie. Tule pak steje wun menjuja za jasny rozsud. Rozsud tvorić, přiwzać, może być bolesny proces. W sobie pak zakład dalszego bycia, który zawostaje sledy.
Podamo so mecz w piktogramach k sakramentam we wosadniku nie přirjaduje jako symbol k sakramenty firmowania. Firmowanie dostane ducha dareného, tež ducha swobody. Štož nereka, że możesz czynić, štož chceš, to by była anarchia. Ale ducha, który szwie, swoboda ma przeco ranice, żada za rozsudom, stajnie, każdy dzień. Je na nami, hać Bożu nadu przywoznemy, albo nic. Mać Boża je wiedziała, runie tak święty Józef, co za Boże nadu praszecz, a ju wierywe przyłzacz. Runie toho dla, mać Bożu też doma we swojej czeszczujemy, kajż docoła k świętym słowamy. To formuje nas, a też nasz dorost. Żeby niedy był kmany rozsudnik nie zawitać, knieza nad żywieniem a śmierciu naszego Boha. Dere, zo je Bóg swojego syna jako umożnika posłał k naszemu spomożeniu. Dere, zo sme się w naszych wasadach wopkowali pobożność domyswieczeniu. Niech Bóg nam dalej zmożnia, a niech on was sobie nasze służby trajnie żonuje. Amen. Na stronie 9 a 70. Strona 9 a 70. Modlimy się zgromadnie wielkie wiry uznaczy. Wieruję do jednego Boha, Wódca wszeho mocnego, Stworiciela niebies a ziemie, wszeho widziomnego a niewidziomnego, a do jednego Knieza Jezu Chrysta, jednorodzonego Syna Bożego, z Wódca rodzonego przede wszemi wiekami, Boha z Boha, światło ze światła, Boha wiernego z Boha wiernego, spłodzonego, niestworzonego, jednego bycia z Wódcą, przez któregoż je wszystko stworzone. Won je nas ludzi dla, a nasze zbożności dla, zejszł z niebies, a przez Ducha Świętego soboblek miasto z Knieżny Maryje raso człowieczy. Skrzyżowany był samo za nas, pod Poncjom Pilatom je cierpiał, a był pokowany. Z martwych stanął je na trzeci dzień, kajż bie pisane. Spył je do niebies, sejdzi k prawicy Wódca. Przyjdzie zaso z krasnością, sudzić żywych a martwych. Jeho królestwa nie będzie końca. Wieruję do Ducha Świętego, Knieza a Wożywiciela, kiż z Wódca a Syna wukadza. Jemu romadze z Wódcą a Synom kłoni so stworba a jeho sławi. On je ryczał przez profetów. Wieruję jedną świętą katolską a apostolską cyrkiew. Uznawam jedną księdzu k wodawaniu rychu, a oczekuję zrowastania martwych a żywienie przychodnych wieków. Amen. Na dżęcejszym swiedzeniu modlimy się za cyrkej a świat. Prosimy za wszystkich, kotrzy se angažuja za škit živenja. Daj im na stronu pomocników, a nie daj im popuścić w ich pracowaniach. Prosimy, czy usłysz nas. Prosimy za wszystkich, kotrzy może przez swoją pozycję w towarzyszności, polityce albo cyrkwi so starać o pokoj a ujednanie między generacjami. Daj im prawe słowa. Prosimy, czy usłysz nas.
Prosimy za všetkých, koci ščerpia pod nesvieru, nedorozumieniach a roztoranosťu svojich svojbnych. Wuhoj rany a daruj nowy spočatk. Prosimy, czy usłysz nas. Prosimy za všetkých, koci sú na svojim puču živenia samotní, kociž pak so zžedža za přewodom. Buďte im blízki. Prosimy, czy usłysz nas. Prosimy za všetkých, koci so na prenie přijímanie Sviatého sakramenta Eucharistie přihotuja. Kajštež za všetkých firmujomnych. Knieže, daj im poznać nezakodnú hodnotu Twojej przytomności. Prosimy, czy usłysz nas. Prosimy za všetkých chorych a im pomacym. Daj im šťarpnosť a ozbož ich ze svojej ľubosťou a svojim žonovaním. Prosimy, czy usłysz nas. Prosimy za našich zemretých. Přiuzaj ich do svojho raja. Prosimy, czy usłysz nas. Boże nasz Ojcze, przez swoje człowieczenie je Twój Syn nasze żywienie oswiatościł. Za Niego so Ci dziękujemy a uchwalujemy Cię, kiż se żywa a kralujesz bo wieki na wieki.
Nedoš wopo spodoba Boža mocnemu Otci. Přinašamy Ci, knieże, wopo ujednania a prosimy Cię pokornie, skručuj na zastupnictwo knieżnickiej Boha Rodzicielki a świętego Józefa nasze służby, swojej miłości a swoim pokoju. Tak prosimy przez Chrystusa naszego knieza. Kniez bądź z Wami. Pozbin we utrobym. Dziękujmy so kniezy naszemu Bohu. Poprawdzie je hudne a sprawne, zdobne a spomożne. Zosoči stajnie a wszudzie dziękujemy knieże święty Otcieżego mocny wieczny Bożo, przez Chrystusa naszego knieza. Wulkotne je potaństwo Jego naroda, dżęca je so wun, niewidziomny Bóg, widziomny człowiek narodził. Przede wszemi wiekami rodziny je zestupił do naszej czasności. Wun chce všech poražených pozvinić, šejstwobie przyniotnu rianost wrócić, a zubeného człowieka do swojego Bożego Królestwa zwołać. Toho dlatyż my, cze ze všemi angelemi chwalimy, z radosću wyskają. Poprawdzie święty sy knieże, żołoż je świętości. To dla przykadzamy przed Twoje obliczo, świeczo zjednoczeni z całej cyrkwiu, wulce święty dzień, na którymś je święta Maria w niezranionym knieżnictwie świętej umożnika porodziła. Przez niego naszego knieza a zbożnika Cię prosimy. Poste Ty daraj z rosu swojego ducha, co byście nam było i ciło a krwi naszego knieza Jezusa Chrystusa. Predać so on dobrowolnie czerpienie uda, za on chleb, dziakowaše so, łamaše a podaj jun swoim uczomnikam prajo. Zmicze a jeszcze šice od toho, to je moje ciło, kotreż bude za was podate. Tak też zaun pojedzi keluch, dziakowaše so zaso, a poda jun swoim uczomnikam prajo, zmicze a picie šice z niego, to je keluch nowego a wiecznego zakonia. Moja krwi, kotraż bude za was a za mnoich przelata k wodawaniu rychu. Čińcie to, na mnie spominaj. To je potaństwo wiry.
Wspominają tuż niebieskie wódcze na Jezusową śmierć a zroa stanienie, przynoszamy Ci chleb żywienia a keluch wozbożnienia. Dziękujemy Ci, że si nas powołał przed Tobą stać a Ci służyć a prosimy Cię pokornie. Zgromadzuj nas, kociż używamy Chrystusowe ciało a krew Duchu Świętym do jednoty. Wspominaj knieże na swoją cyrkę, pouszy zimi rozbrojeną a wudospełniły lubości. Gromadź z naszym bamżom Francyskusem, naszym biskupom Heinrichom a zewszym duchowstwom. Wspomnij też na naszych bratów a na nasze sotry, kociż są umreli w nadziei, że zroa staną, a przyjmij ich a wszystkich zemrytych do światła swojego oblicza. Smij so nad nami wszystkimi, prosimy Cię, sposzcz nam wieczne żywienie. Ze zbożnej Boha Rodzicielku Knieżną Marię, ze świętymi apostołami a wszymi świętymi, kociż so Ci ze wszech wieków spodobają, zobychmy Cię chwalili a sławili przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Przez Niego, z Nim a we Nim dała so Ci Bożo wszechmocny Wódcy, jedność Ducha Świętego szakłała, cześć a hordozność wieki na wieki. Przeproszuję dzieci do predka kłotary, którzy ma swoją masku, tworzymy troszkę odstawk, modlimy się o nasz byt. Pójdźcie na lewo, na prawo. Tak, so mamy takie szeroko, so mamy dość odstawka. Ministranta na sobą. Ojcze nasz, kiś se w niebesa, swieć se Twoje imię, przyjdź Twoje królestwo, staj się Twoja wola, kajż na niebie, tak na ziemi. Świetny chleb nasz daj nam dziś, podaj nam nasze winy, jako my też podawamy swoim winnikom, a nie wiedź nas do spytowania, ale umoż nas od złego. Mamy swoje ruce otworzone. Umoż nas, knieże Mateuszego złego, a daj mile pokoj naszym dniam. Smij so nad nami a pomhaj nam, zobychmy od grzecha przeco swobodni, a przede wszystkim zamuczeniom wieści, oczekowali zbożną nadzieję, a przykład naszego zbożnika Jezusa Chrystusa. Przetoż Twoje jest królestwo, a moc, a krasność na wieki. Amen. Gdyż by so Chrystus narodził, wozywiachu Jangelia Boży pokoj ludziom na ziemi. Tuż prosimy, knieże Jezusa, wieczny Boże, wiercho pokoja, nie lejde na nasze grzechy, ale na wiru swojej cyrkwy. Daj jej po swojej woli pokoj a jednotu, kiż se żywa a kralujesz wieki na wieki. Pokoj knieza, budź stajnie z wami. Niech bliższa drogi. Lejcze jenio Boże, kotreż zebiera rychy świata.
Modlimy so zromadnie. Jezuso, mój zbożniko, wierzę, że su w obchodzie a wierny w najswiętszym sakramencie przytomny. Tebie so modlu, Tebie lubuju, z lubości k Tebie w obżelnościam swoje rychy. Za to so zdziedzu, z całej swojej dusze, dokąd su Ty wierny chleb żywienia. Pójdź ke mnie, przyjdź ze swojej miłością, a zostań we mnie. Z Tobą chcę być żywy, a z Tobą chcę umrzeć. Amen. Ciało Chrystowe.
Strona 125. 125. Małe čísło 21. Witaj Jezu ke mni, poodpoczuj we mni. Utrobie daj mojej, odpoczuwać Twojej. Przez świat ze mną puczuj, nadzieju mi skuczuj. Na dzień cudny zbudź mnie, proszę nie zasudź mnie. Wostań we mnie Jezuso, daj mi niebiu bydlenie. Tebie slubił knieże znowa, swiernu lubość hacz dochowa. Twoja miłość niech mnie wodzi, tak mi niczo nie zaszkodzi. Amen. Modlmy się. Wotcesz je dobroty, wokrzewiesz nas z niebieskim sakramentom. Daj, żebyśmy przykład świętej swojej spochy nasledowali, a tak po czerzach tohole żywienia z niej na wieczne żywi być mogli. O to prosimy przez Chrystusa naszego Knieza. Quasi veniam. Zapłać Bóg prajmy za dary na dobro osady. Jedna firma dari za osadu 300 euro, dalsza firma 400 euro. Za okna cyrkwy dari so junu 200 euro. Niż pojedzenca w farskiej cyrkwi by dwiemaj. Kolekta na nowe leto je za Afryku postajena. Przychodną niedzielu za osadu. Hodony dar dzieci może co jeszcze hać do Sylwestra do kolekty oddać. Prosimy rentnariów a wszystkich tych, którzy cyrkwinski dawk nie płacza, o swobodny dar za osadu. Za to namakacze by w tym zakodzie bobelki. Czwartk na swiedzeniu świętego Sylwestra je konstitny niszpo w farskiej cyrkwi 17 godzinach, w klosztorskiej cyrkwi 16 godzin. Na nowe leto na wysokim swiedzeniu świętej Marii Boha Rodzicielki są kemsze w farskiej cyrkwi, a w klosztorskiej cyrkwi każ niedzielu. Niszpo je tu w farskiej cyrkwi dwiemaj. Dżens za tydzień, 3 januara, przeproszujemy w dwiemaj na hudźbny niszpo, kotreż so też przez livestream musyła. 22 zemrze w starobie 80 lat Monika Weidlichowa, rodzona Koklic z Nowych Buszic. Patrzo pusto wieczora za nią je jutce, mez 16 a 18 godzin w cyrkwi. Kołanie a requiem z tej 29 15 godzin. Wczera zemrze Gisela Szołcina z Hory w starobie 80 lat, co dalsze so jeszcze woziwi. Zwłaszczym je, gdyż by kołanie nikogo, kiż by sobą stał z bratca do Boszczana, potom so na niedzielskich kemszach, które kołanie sleduje, za zemryto, albo zemrytu modli, zromadnie, wasada se modli, z dobom zapřijamy wszystkich naszych zemrytych. Modlimy się. Ojcze nasz, kiż sobie niebiesa. Knieże, daj zemryty Hańdzie Donatowi, a wszystkim naszym zemrytym wieczny odpoczynk.
Niech odpoczywa Božím pokoju. Porad Boží službu. Tydzień su Božím šive dževěčich. Jutce ze zemreteju Lenu a Gerata Kisza, kajšte žiwych a zemrete svojbnych. W utoru je dżaktna Boža mša, newieste menenie, ona je skazana z prawočic. Sredu za zemreto Jurija Lipša k prednoletnemu opomnieniu. Čtvrtk za zemreto Petra Ryczerja z Kroščic. Piat kranowe sedmich za zemreto Jana Lečbora z Lena, dopona za osadu na pojednačich k Sviatemu Boščanej na wieste menenie. Sobotu su przedwieczorne kemše Vosnačo Žencicci za zemretého Tomáša Čornáka a zemretého synov Marka a Michała z Vorklec. Nedželu ráno ve sedmich za zemretého farara Bena Špitanka dopona za osadu. Na pojednačich za zemretých Brigitu a Franca Bernarda, syna křesťana, kajštež Anne-Rosu Basnerovu a manželského Reinera. Nitke naredže zapvač Bobrajč, džencniše kemše su wuhotovali spiewne skupina a učmice ze Svikarije pod navodom njeni Kalfostove. Zapłač Bo za tutą służbu na dobro osady a všetkých, ktorí su s nami sobu svedčili, ktorí zobom tule stroju, džens v tutym dniu Sviatej svojby. Wuprośmy się Boże żonowanie. Neskončny smilny Bóg je z národom svojho syna na svete čimnotu začeril a tunle džejn ze světłom svojho světła rozesvětlil. On rozsvětlí tež vaše utroby ze světłom svojej miłostcze. Amen. On je pastyrjam przez svojho janžela wulku radost rozjewił. On tež vás napeln ze svojej radosću a zčin se z vás posował svojho dobrého poselstwa. Amen. On je stłowieciwszy so zemju z nebesami zjednočił, tuż was napeln z darom swojego pokoja a dobrej wole, a daj wam podziel na zhromadności niebieskiej cyrkwy. Amen. To spošt wam trojedny Bóg, Otec a Syn a Duch Święty. Dziczywy pokoju. Krzyża